2024 ৰাণ ৰংপি ঘৰত আজি ধান ৰোৱানি চলি আছে। আমাৰ কৰখান্তি সমষ্টিত যেনেকুৱা মানুহ আজি 70-80 জন প্ৰায় মানুহ তেনেকুৱা কোনো দেখা নাই। আজি ৰাণ ৰংপি লগাই আছে আৰু তেখেতৰ লগত আজি জড়িত আছোঁ। তেখেতৰ আজি এই পথাৰত আহি পেলাই আমি কিছুমান কঠীয়া বুকি আছে, কিছুমান ধান লগাই আছে, কিছুমান কঠীয়া ভগাই আছে। গোটেই আমি ৰাইজে মিলি পেলাই ৰাণ ৰংপি সহায় কৰিছোঁ, ৰাণ ৰংপি আমাকো সহায় কৰে। আজি কিমান বিঘা ধান লগোৱা হ'ব? আজি আপোনাৰ হৈ যাব 20 বিঘা হৈ যাব আজি। 20 বিঘা লগোৱা হ'ব ন? অ, 20 বিঘা হৈ যাব। আজি আপুনি যিটো নেকি ধান লগাইছে, আজি কিমান বিঘা ধান লগাইছে আৰু কেনেধৰণে মানে পৰিস্থিতি চলি আছে? Aphrangsi nanglitum aphan neli ahin pen Karbi Anglong Solangdo arat lapen nanglitum news channel do-an aphan neli ahin pen ning klong nanglitum aphan kachoro pilo, kardom. Lapente pini neli labangso asok ke-e ke neli jongjong aphan kali, neli pachingthur aphansi neli keklem pon. Kedamtang aningkan pen penang ningkan hini lo neli laso akheti klem. Lapensi kevangji arni tame klem pon bom hela. Nanglitum ahirjume mate Karbi Anglong Solangdo arat do-an ahirjume pensi neli klem bom. Lapente neli kipu angtung ke lapu-an je, neli jongjong pen kematha, kheti keklem ke ale do pusi neli matha pon. Athe ilitum laso kheti along jon neli non keklem pon 10 pura, 10 pura angbong pen neli ake-ong nailo 50,000 bak invest po. Halaso 50,000 pen invest pen mo neli sok along apor ke Arnam ahirjume kedamtang aningkan ason jongsi ador nangpilo pulote neli lakh isi ra, lakh hini ra chitim bak longlok tahai. Lakh hini ra chitim bak longlok tahai. Lasi neli kematha ke lapulo, kadokave atum sitame laso kheti klem abang chingthur tha, oi kimi atum chingthur tha pusi neli labangso klem pon pangcheng pon. Lapente kheti klem along kostopik, tangka poisa kelongle laso apor pen achitonde pu alam dopik. Sitame keklem abangsi kam. Ilitum asap mo matha pon nangpo. Neli tame tangka ave, tangka ave, maha ave, ne poisa ave. Puvoiphit sitame neli abang, neli mahajon along, mane neli sok kepiji amonit along abangsi neli poisa cho-en damlo without interest. Without interest neli nangliphan ningkreng apor sok nangpipo. Sok nangpipo lapen nangli interest nang-en nangnelo pusi neli puponlo, lasi alanglitum without interest pen neliphan poisa nangpidun, neli kheti solailo. Kheti solaidet pensi ningke mo ningkreng te neli alangtum aphan sok pipo. Lapen akimi ke neli latum aphan choro ri ta un-e, neli pini kheti parjang krong ta neli mahajon atum ajoinelo. Si neli la-an an kheti ta klem undet. Ai choro piklo, Karbi Anglong Solangdo arat do-an aphan ta neli pen, neli only kheti aphan choli, sok akheti kali, kove thengthe nempo pen chenglok, inglong akheti pen chenglok, thoi akheti anta klemlap nangji lapen ove kimi atum aphrangsi chejadun nangji pusi neli ahin pen pachini pon lapen choningri pon. Acha, nangli ahin pen la non ongdung a-Karbi atum abangke voreng avarsai mate sorkar nangsi cholangding titi. Kheti anat abang panungpo, po hala sorkar nangsi cholangding titi. Seta kheti ke ale do, non nangli ahin pen pulo, lasi hala sorkar avarsai cholangding atum aphan nangli ahin pen kopi encouragement pi ke? Neli alanglitum aphan encouragement pi kangtung, la pachingthurji aphan neli lamthe pi kangtung lapulo. Ilitum along longle kejoi dopiklang. Inglong ta dopiklang, thoi ta dopiklang, longle kejoi mane ilitum jongsi choklemji ninghang pote madu ta chukti nangpipe adim ave. Ilitum okol sok chotli, sok apor damdetlo pote ilitum laso sok adim, itum hanjang choklem me, lapente laso adim pen jangko, pilo puji ho, gehu choklem me, han choklem me. Lasonsi non ove kimi atum aphan sorkar along chotondundun atum aphan neli isi pu kangtung, kheti pen atangka ason ke nohok ta ave, business along atangka ason nohok ta ave. Pini neli labangso Dospura angbong, neli mo pen pulo Dospura angbong neli 50,000 jongsi invest lo pute neli 2 lakh and 50,000 ba 2 lakh tangka ke long tahai. Long tahai. Lasi choton nangji sorkar aphanta. Ili charli ta charli nangji, kheti ta klem nangji, lapente jongsi ilitum kheti klemkle pulote komatlo nangklem bi paphi bompo. Lasi ove kimi atum kecharli aphrangsi lapente ilitum voreng avarsai churi nangji ta angbong lo, lapente itum kheti abang kaike mata ichethe ri lo pusi matha nangji. Lapulote itum nempo kheti do, sok kheti do, arphe kheti do, penang kheti do, ha kheti ajat kheti along le klem tame keklem lo. Adi sakuri aphan choton nangpo ilitum. Ilitum longvek nangpo, itum sakuri ke kedo-an ke itum long-unpo. Puvoiphit